Lari lubang tu ka ateh. Tibo di ateh, nyo mandian Abu Lahab nan bagalimang kotoran tu. Ah, kecek Nabi, "Apak kok mambuek safety tank, jan di bawah janjang, jan nak." Ah, tu apak nan ganai. Acu itu Nabi tu akhlak baliau. Ndak ado ingin mambaleh sakik atinyo ka urang nan ka maniayonyo. Kalau seperti itu kita nak, anak-anak muda saya, cucu saya, kama pai awak tapakai di urang. Tapi kalau awak mantiko langik, kurang aja, itu ndak ka tapakai awak di urang. Tapi kalau kita tinggalkan sejarah Nabi, yang utama itu dalam hidup ini, kita menjadi manusia yang bernilai, yang berharga tinggi adalah orang yang berakhlak baik. Yang berakhlak baik itu yang akan kita tiru, yang pertama siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa beliau jadi acuan? Nabi, bapak-bapak, ibu-ibu, akhlaknya itu dipuji oleh Allah. Ada ayatnya, Pak Ustaz? Ada. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Siapa yang memuji akhlak Nabi itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, bagaimana kita, walaupun tidak akan dipuji seperti itu oleh Allah, akhlak kita minimal, bapak-bapak, dalam hidup ini tidak ada kita menganiaya orang. Tidak ada kita merugikan orang. Yang ada itu membantu orang. Kaum muslimin, para jemaah, kalau dalam hidup kita, kita banyak merugikan orang lain, itu akhlak kita namanya akhlakul mazmumah, akhlak yang tercela. Untuk mendapatkan akhlak yang baik, yang terpuji itu, bapak-bapak, ibu-ibu, pedomannya dua. Pertama Al-Quran, yang kedua sunnah Nabi. Maka dalam hadis yang saya baca tadi, "Taraktu fikum amraini," kata Nabi. "Aku tinggalkan untukmu dua pusaka atau dua tuntunan." Kadang-kadang awak di Minang ko, Pak Khairuddin, kalau manyabuik pusako tu tabayang dek awak tanah. Tanah den ado di Panti. Tanah den ado di Pasaman Barat. Tanah den ado di Rao. Tanah den ado di Lubuak Sikapiang. Tanah den ado di Bonjo. Asa manyabuik pusako, takana tanah. Takana sawah. Tapi Nabi mengatakan pusaka itu apa? Pusaka nan tak ka lapuak di ujan, nan tak ka lakang di paneh, tidak bisa diobah orang, itulah dia Al-Quran. Kita harus berpedoman ke sana kalau ingin kita terpuji seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apa rahasia yang pertama Rasulullah itu terpuji? Ketika dia muda, nah, ya, katakanlah dia pemuda seperti anak-anak muda, setiap tanggal 1 Zulhijjah itu Ka'bah itu dibasuh. Kalau sekarang tanggal 10 lagi. Kenapa? Karena banyak orang yang menonton ketika mencuci Ka'bah itu, maka petugas itu terhalang-halang membersihkan. Sekarang tanggal 10 Zulhijjah dibersihkan, orang tidak ada menonton karena tanggal 10 Zulhijjah itu orang di suatu titik namanya Muzdalifah akan berangkat ke Mina. Jadi urang langang dakek Ka'bah. Di zaman beliau masih pemuda, belum menjadi rasul, setelah membersihkan Ka'bah itu, orang-orang Quraisy, kan ada di sana batu Hijir Aswad. Ah, kutiko ka malatakan ka tampaiknyo batu tu, batangkalah kapalo suku ko. Kito ambiak sajolah sukunyo suku Minang sajolah doh lu. Sabab di ambo ndak lo apal suku Arab tu. Caniago, Malayu, Sikumbang, Pili. Nan kecek niniak mamak urang Pili, inyo nan barhak malatak batu ka tampaiknyo. Kecek niniak mamak urang Malayu, inyo lo. Nan kecek urang Sikumbang, inyo lo. Nan kecek urang Caniago. Hampir ado jotos. Nabi ketika itu seorang anak muda. Apa kata Nabi? Bapak-bapak, mamak-mamak, ndak usah kito batangka. Kalau manuruik ambo, ya kan, nan berhak malatakkan batu ko bisuak ka tampaiknyo, sia nan datang partamo ka Masjidil Haram, masuak ka dalam. Siapa yang datang pertama, dia yang berhak meletakkan batu itu. Jadi, barundolah urang ko, Pak. Urang Malayu barundo, urang Sikumbang barundo, urang Caniago barundo, urang Pili barundo. Sama-sama tidak tidur karena ingin lebih awal tiba di masjid. Karena mereka itu berjaga-jaga semua, samo-samo tibo sadonyo di musajik. Baa lai, mereka melihat ke dalam. Ternyata di dalam masjid, sebelum mereka masuk, Nabi Muhammad yang anak muda ketika itu sudah berada di dalam masjid itu. Ah, kecek kapalo suku ko, kalau baiko caronyo, Muhammad ko sajo kito suruah malatakan. Malatakan batu Hijrul Aswad ko ka tampaiknyo. Ya kan, Muhammad? Karena kamu yang duluan masuk masjid, engkaulah meletakkan batu ini. Kami sepakat semuanya. Kenapa? Karena selama ini orang Quraisy itu sudah memberi gelar Nabi Al-Amin. Ini aneh, Pak. Kalau orang Islam magiah gala Nabi Al-Amin, tu lah ino je tu, Pak. Sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari di tangah bana tulang pungguang. Tacicia di lubang, taisi di ruang. Tapek. Tapi yang memberi gelar orang kafir. Al-Amin itu apa artinya? Orang yang jujur. Ndak ada universitas di dunia ini yang sarjananya sudah dilantik, ini sarjana Al-Amin, bisa dipercaya. Ndak ada itu. Ya kan? Jadi yang memberi gelar Nabi Al-Amin itu orang kafir. Nabi kan sudah dipersilakan meletakkan batu itu ke tempatnya. Anak muda yang sangat muda itu sangat bijaksana. Nyo ambiak sorban ko, kan suduiknyo ampek ko. Anyo kambangan sorban tu di ateh tembok nan data tu, nyo latakan batu Hijrul Aswad tu di dalam. Mamak dari suku Pili, pacik suduik sorban ko ciek. Mamak dari suku Malayu, pacik suduik sorban ko ciek. Mamak dari suku Sikumbang, pacik suduik sorban ko ciek. Mamak dari suku Caniago, pacik suduik sorban ko ciek. Nyo suruah tagak dek Nabi. Kaampek-ampeknyo maangkek sorban tu. Lah taangkek ka ateh, anyo ambiak dek Nabi, inyo nan malatakan ka tampaik. Orang tadi jadi damai. Ini harapan kami kepada anak-anak muda kami ini. Sia lai nan ka mandamaikan nagari ko, kalau indak awak nan tingga di siko? Ya kan? Ado dunsanak awak di rantau, inyo ndak mamandang rapek, nyo angek awak di tapi api, dingin di tapi aia. Itulah salah satu sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum jadi nabi. Betapa mulianya beliau. Jadi, bukan hari lahirnya yang kita peringati, tetapi meniru akhlaknya. Ya kan? Ndak tatiru pas rupo baliau, indak mantiko sia lah, Pak. Ndak mantiko di kampuang ko, ndak jadi saliang kaneh. Ya kan? Ini perlu ditiru oleh para remaja. Yang mengarahkan siapa? Orang tua-tua. Kalau orang tua-tua menyuruh pemuda ini menghidupkan remaja masjid, ya kan? Menghidupkan remaja tahfiz, menghidupkan remaja yang selalu ada majelis taklimnya, pengajian-pengajiannya, itu harus dimotivasi oleh yang tua. Ya kan? Anak-anak disuruah pai ka surau, awak sudah sumbayang Isya main domino. Nan gaek-gaek. Ka surau lah nak, urang lah baraja. Awak pai ka lapau, main domino. Nyo mairik parang, nyo barani, mairik karajo jo usaho. Kemudian, Nabi itu berhasil. Tandanya apa? Sampai agama Islam ini ke negeri kita. Nabi tu ndak pernah ka nagari awak ko doh, Pak. Tapi agamo nan nyo bawo sampai. Kunci keberhasilannya ini yang akan kita tiru. Pertama apa? Kenapa beliau berhasil? Karena Rasulullah itu mengembangkan agama tidak dengan paksaan, tapi dengan bijaksana. Bagaimana bijaksananya beliau? Beliau itu ndak ada dendam kepada orang lain. Suatu kali, beliau pulang dari masjid, Abu Lahab dek ndak berhasil jo manggaduah Nabi. Karano Abu Lahab tu baraninyo di balakang, Pak. Kalau lah baadok-adoknyo Nabi, ndak talok dinyo. Nyo tanyo lo dek urang, "Abu Lahab, di balakang engkau macam-macam ka Muhammad tu. Malah batamu jo inyo, engkau tunduak sajo." Kato Abu Lahab, "Ado se di balakang Muhammad tu nan manjago, kok indak ula gadang, kok indak harimau. Takuik ambo mancaliak." Ya kan? Tu kata Abu Lahab. Kaum muslimin, Abu Lahab nan sarupo itu tu, ya kan? Akhianyo nyo buek aka untuak maniayo Nabi. Tu. Nyo gali lubang di bawah janjang rumahnyo, lubang dalam. Tu nyo lampok jo kayu-kayu masiak, nyo agiah tanah. Mukasuiknyo, kalau Nabi datang, nyo kan apak etek dek Nabi tu, Abu Lahab. Kalau nyo datang ka rumah, sabalun naiak janjang, nyo pijak lubang tu masuak ka dalam lubang. Atau nyo timbun lai. Itu mukasuiknyo. Ya kan? Nyo suruah anaknyo, anaknyo tu adiak dek Nabi. "Nak, tolong imbau Muhammad pulang ka rumah awak. Nyo santiang mauruik kapalo tu, kapalo apak sakik." Tibo anak Abu Lahab ko ka rumah Nabi. Ya kan? "Ayah sakik kapalo, tolong ubek saketek," antah bakakaknyo, antah baabang, antah baajo, ndak lah tahu. Apo Nabi? Nabi dalam parjalanan ka naiak janjang tu lai, baliau ka mamijak lubang tadi, Pak, diingekan dek malaikat Jibril, "Muhammad, hati-hati. Itu yang akan engkau injak itu adalah lubang untuak manjarek engkau. Kalau tapijak, engkau masuk ke dalam." Jadi, tibo di sinan, lansuang se kaki Nabi malangkah ka anak janjang. Ndak tapijak dek baliau lubang tu, salamat nyo kateh. Salamat Nabi tu kateh. Baitu-baitu kecek Abu Lahab. Indak kanai nyo. Indak kanai. Tibo di ateh, "Baa, Pak?" "Ndeh, sakik na kapalo Muhammad. Tolong uruik, tek engkau kan pandai mauruik." Nyo uruik dek Nabi. "Ndak baa ko doh, Pak, banyak se minum aia putiah." Ya kan? Sabananyo Nabi tahu baso Abu Lahab ko pura-pura. Purak. Para jamaah yang kaum muslimin, lah sudah nyo uruik pak keteknyo tu, nyo pai ka bawah. Abu Lahab maarokan lo Nabi turun tu tapijak dinyo lubang ko. Nabi lah tahu baso itu lubang, nyo langkah lo dek Nabi ni. Salamat lo nyo tibo di rumah. Iya kan? Kaum muslimin, ndak tangguang berang Abu Lahab ko doh. Usahonyo ndak berhasil. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, Nabi lah tanang se di rumah. Abu Lahab ko tanang lo di rumahnyo. Baiko, ado kaparaluannyo, nyo kecek ni urang kudonyo lapeh. "Pak Bu, oh Pak Bu, Pak Bu, kudo apak lapeh, Pak." Balari se Abu Lahab ko turun janjang, ndak takana dinyo lubang nan nyo kali tu. Masuak ka dalam lubang tu, bagalimang jo kotoran, kakinyo kanai pacang kaco. Mamakiak-makiaknyo di dalam. Sia nan manggali lubang, inyo nan manimbun. Ah, jadi jan dibuek nan buruak-buruak lai, caliak se lah si Sambo. Iya kan? Apa kini? Nan elok-elok nan kito buek. Iya kan? Ah, kato Abu Lahab ko ka anaknyo, "Nak, tolong anjuakan tali ciek untuak apak bapacik ka ateh." Samakin nyo turunan tali di anaknyo, samakin lari lubang tu ka bawah. Tambah dalam, mamakiak-makiak Abu Lahab. Ah, keceknyo, "Nak, tolong imbau Muhammad lah, kok lai nyo bisa manolong." Aku awak Muhammad lah. Mati se lah dalam lubang tu. Waang nan manggali, kini jatuah waang. Mukasuik ang ka maniayo den, kiro waang nan kanai. Tapi Nabi tidak. Iya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, pai Nabi ka sinan. Indak pakai tali ka baliau tu, mandoa se baliau ka Allah, nyo beton tangannyo. Lari lubang tu ka ateh. Tibo di ateh, nyo mandian Abu Lahab nan bagalimang kotoran tu. Ah, kecek Nabi, "Apak kok mambuek septic tank jan di bawah janjang, jan nak." Ah, tu apak nan kanai. Acu itu Nabi tu akhlak baliau. Ndak ado ingin mambaleh sakik atinyo ka urang nan ka maniayonyo. Kalau seperti itu kita nak, anak-anak muda saya, cucu saya, kama pai awak tapakai di urang. Tapi kalau awak mantiko langik, kurang aja, itu ndak ka tapakai awak di urang.